ukuthi siye Nkosi sidlobatho njengamathole Nkosi ebheka konini into zonke obelizwi lakho yenza abantu bakho Nkosi banikele kuwe njengoThixo besenza Nkosi indlela yokudibana nawe sakuphelwa ngamandla kwelizwe zonke Nkosi sizazibala siyazenzela ngoKristu Nkosi yethu amen.
amasitende ezazitya ngoba amasitende eziye zisehla phezulu.
ilizwi lakho mhlekazi wonke kodwa Nkosi amandla Nkosi akathunqokola Nkosi inqobo Nkosi esenezinyawo mhlekazi wonke Thixo wamazulu kumntana kuNkulunkulu iphambosi amadoda mhlekazi wonke kumntana kuNkulunkulu uwanike Nkosi ngomoya mhlekazi wonke abaphambi kwabo Nkosi kukho Nkosi nebhishophu Nkosi eseJerusalem nayo Nkosi sicela amandla imandla Nkosi ngomoya wengcwele sikelela Nkosi nenkonzo sikelela Nkosi nesamete kumntana kuNkulunkulu uthikusenelise ngoku naphakade amen. Uma uphatha ngicela abantu bethu ubheke ekhulu Tata uBishop Mbete cela-ke indlu yonke izole zole yonke Ngishona abantwana bathi vele. Ngakho abantwana bathi vele. Utata. Elami ixesha lokuphelile. Mama ngisuka apha phambi kwempeli elami ixesha. Umuntu ekuthiwa kuye hamba ixesha lakho liphelile limele uhlala. Kuthiwa ngoku ixesha lakho liphelile. Umuntu ozawungena hamba alikane kushitshisa lathi ixesha ke ngoku liphelile umuntu ozawungena apha ungabamba umzimba yakophuka inalithi sizawucula iculo xa simphakamisa sitsho ngenhlokoma rhamini sonke 246 lukhangela kuwe mfana eKhalvari ukholo yive ithandazi kwakuphela ubomi kwakufika ukufa ivele sindisikothando shekhe isoyiko ndise ezulwini ndiphunyuzwe 246 Amen.
Sekretary yaseFootbay noBhayibhile namavangeli nekhamente kaThixo yonke iphela bethuna molweni sasa nje. Ndiyabulela umongameli ukuba undiboleke le pulpit namhlanje nangecawa. Amen. Namhlanje ke noko ndizawubheka ndiyitafile ngoba umcimbi wayengowami. Wami umcimbi wangecawa. Bulela ukufika kule Sekete i-district. Amen. Tata wethu. Xa ubona indlu ene-upstairs ucinga ngomrolling foundation. Ngoba xa indlu inyuka ixhaswa yi-foundation. Ndiyabulela kakhulu ukubona nile nto niyo. Apho 205 ndandilapha e-Athlone nandiphithizela into endingayaziyo. Ngidlokofa sathi uba silendishe sibe phantsi xa sehlayo ndabuza apha kulo mntu uyiqhubayo okokuba xa imidlokofa ngolaa hlobo wena usenzani? Wathi yena nothing. Xa ndinoyicofa ingawa. Wathetha into umfundisi uMaseti ndaxela kwi-bishops into yokuba ningabungqanga nifake ezi commissions xa isekete zidlokofa. Wathi ezi Boeing zakhelwa ukuze zistende any kind of weather. Nekuyiyeke izilungise ngokwayo. Ndiyabona ngoku into yokuba ingathi apha eFalls Bay uba besise-aeroplanini ngekusithiwa relax. Ngoku amantombazana mawaphithizele ezenethi ngoba the storm is over. Kuyafuneka isekethe igqithe emafini izokhupha abantu abangathi bayinto kanti abayonto. Kuzovela iinkokheli ezingasoze zivele xa ilanga lilihle. Ndiyabulela kakhulu ke bantwana bam ukuba ndifike. Akho nto imbi into yokuqala into ufika ingekho. Untsompalo wenu ke nomongamelikazi ndafunda ngawo uphatha umntu. Ndathi ngoku ndandimkapha ngo-89 xa ndifike eRhini ngo-1990 ndafika kwi-probationer